Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah iradah Allah, geutanyoe ka trok lom bak malam nyoe, malam nyang keu-13 Ramadhan. Seulalu dalam ibadat geutanyoe, di sampéng taharab bak Allah beugeuteurimong, beugeubri pahala sebagaimana ka geujanji oleh Allah dan oleh Nabi sendiri, meunan cit, beuna seulalu geutanyoe sifeuet teumakot. Beuna cit sifeuet teumakot, supaya dalam ibadat geutanyoe seulalu dalam tatamah-tamah memperbaiki. Rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, geutanyoe kalon teuh-teuh ureuëng-ureuëng nyang ibadat, nyang meuteumeung teungoh payong di uroe kiamat, itulah di bawah payong Arasy, bak watée hana meuteumé payong deungon payong-payong laén, hana meusidroe ureuëng nyang meuteumé payong teungoh uroe kiamat, melainkan na padum-padum droe ureuëng. Ya, meunurot geupeugah dalam hadis sahih nyang geuriwayat oleh dua syekh, Bukhari Muslim, nyang akan meuteumeung payong teungoh di bawah Arasy, teungoh bak uroe kiamat, na tujoh boh keulompok. Ya, beutateupeue teungoh uroe kiamat lam blang padang mahsya, nyang teuhah hana sapeue nyang na bak meureuloe, hana bak kayée meusibak, dan hana bangunan meusaboh, maka nyan teungoh tujoh boh keulompok nyoe akan meuteumeung payong teungoh di bawah Arasy. Nyang peurtama, pimpinan ataupun peumimpin nyang adé, raja nyang adé. Nyan raja nyang adé, siuroe jeuet adé mantong gobnyan, meuteumeung pahala ibadat ukoran 40 thon siuroe. Ukoran ibadat, ukoran 40 thon pahala. Nya, meunyoe na raja nyang adé. Tapi nyoe meusakét barang, meusakét barang. Nya, jadi raja nyang adé nyoe, nyoe teungoh meuteumeung payong blang padang mahsya di yup Arasy. Keudua, aneuëk-aneuëk muda nyang geuteubiet daripada rumoh gobnyan dalam reuncana meujak ibadat keupada Allah. Keumudian nyang keulhée, ureuëng-ureuëng agam nyang hati gobnyan meukeumat deungon masjid. Kiban maksud meukeumat, adakala meukeumat gobnyan untuk jak ibadat, jak iktikaf dalam masjid. Adakala meukeumat até gobnyan untuk bangon, geujak bangon masjid. Ya, kiban cara masjid nyang teungoh peugöt, bak kiban gobnyan na sanggob untuk geubantu masjid nyan beulheueh, nyan teumasok ureuëng meukeumat cit até ngon masjid. Teuma teuntée hana mungken kadang ureuëng ék bantu bandum, meukeumat até masjid, teubiet daripada masjid, reuncana gisa lom keupada masjid, meujak iktikaf, meujak ibadat-ibadat nyang keudroe. Nyan teungoh ureuëng meuteumé payong diyueb arah bak watée hana payong keu ureuëng laén. Keumudian nyang keupeuet, dua droe ureuëng agam bergaséh-gaséh keuduanya pada Allah, baik bak watée meurumpok dua gaséh-gaséh dua, meunan cit bak watée sri keudua-duanya. Berarti seulalu dalam meugaséh-gaséh, beutôi-beutôi gaséh nyoe kareuna Allah. Ha, meusaho pih gaséh, bah cre pih gaséh-gaséh, hana beungéh-beungéh, hana purôk-purôk, seulalu dalam teuikat até keudua gobnyan bergaséh-gaséh kareuna Allah. Nya, ureuëng nyan teumasok meuteumeung payông cit singoh uroe akhirat. Keumudian nyang keulimong, sidroe ureuëng agam nyang diajak-ajak lé sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyang cukup tari. Ya, ureuëng inong cukup elok, warna wajah rupa jih, diajak-ajak pakat meuzina. Tapi peue jawaban gobnyan? Nyang jawaban gobnyan, gobnyan teutab han geutem teumakot keupada Allah. Ya, nyoe piôh meusakét mita meunan. Hai meuteumeung inong nyang cukup tari, jak pakat meuzina, geutem kheun gobnyan, lôn han lôn tem, teumakot keupada Allah. Peureuté lagée keujadian Nabi Yusuf jameun. Cit geureupah oleh Siti Zulaikha untuk pakat meuzina, tapi teutab Nabi Yusuf han geutem. Dan salah saboh tanda beutôi gobnyan han geutem, beukah bajée gobnyan rot likot. Ya, karena tanda gobnyan beutôi, beukah bajée rot likot. Ha, geupadam-padam lé Zulaikha untuk meuzina, geuplueng Nabi Yusuf. Geumat bak bajée Yusuf, beukah rot likot. Nyoe tanda beutôi Yusuf keubiet han geutem. Karena Zulaikha nyan walaupun inong kana linto, tapi ureuëng cukup tari. Ya, geujak padam-padam meuzina, teutab Nabi Yusuf geutakot gobnyan keu Allah. Memang karab meuhot cit phon sigoe. Watée karab meuhot leumah ayah Nabi Yakub, geudong ikeue, geubri laju mata, leumah bak mata. Teurasa teumakot laju geuplueng Nabi Yusuf. Ha, han geutem. Ha, nyan hana meucéh Nabi. Nyang pokok, apabila dipadan lé ureuëng inong pakat meuzina gobnyan teutab peugah teumakot keu Allah, nyan meuteumé payông singoh blang padang mahsyar, bak uroe hana payông ureuëng laén. Gobnyan meuteumé. Keumudian nyang keunam, sidroe ureuëng nyang geumeuseudeukah deungon saboh seudeukah. Nyang geumeuseudeukah deungon jaroe uneuen, hana jiteupeue lé jaroe wie. Ha, geumeuseudeukah ngon jaroe uneuen, hana jiteupeue lé jaroe wie. Meukeusud jih seudeukah ikhlas that. Ha, padahai padum na toe jaroe wie jaroe uneuen. Tapi ban geujok seudeukah jaroe uneuen ban geutiek lam plôk caleng, hana jiteupeue lé jaroe wie. Padahai dekat that jih, meukeusud jih ikhlas. Nya, gobnyan meuseudeukah ikhlas karena Allah. Nyan meuteumé payông cit singoh uroe akhirat. Keumudian nyang keutujôh, ha, sidroe ureuëng nyang geutem seubut-seubut nama Allah sabe, geutem meuratéb-meuratéb dalam teumpat-teumpat nyang sunyi, lalu watée geumeuratéb gobnyan limpah ie mata gobnyan, teubiet ie mata, ya, tumo gobnyan, seudeh, ya, dalam meuratéb-meuratéb gobnyan, mungkin teugamba nyan dosa-dosa le that gobnyan ngon Allah, dalam geuseubut Allah diteubiet ie mata. Ya, nyoe teumasok ureuëng meuteumé payông cit singoh bak uroe akhirat. Ha, nyoe antara laén nyang ka seubut lam hadis sahih. Maka meunoe kheueh meunan, ha, talakée dalam ibadat geutanyoe, ya, beu ék geutanyoe meuteumé payông singoh uroe akhirat, karena singoh uroe akhirat uroe nyang paleng teumakot. Sebagaimana keulebihan tarawih malam nyoe, malam nyang keu-13 Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih malam 13 Ramadhan, singoh gobnyan bak watée uroe kiamat, blang padang mahsyar, aman daripada tieb-tieb barang nyang ata brôk-brôk. Nah, talakée deungon ibadat geutanyoe, karena hana payông blang padang mahsyar nyoe brôk singoh. Ha, lam uroe tarék nyan teubi reuôh tanyoe nyan, hana payông tanyoe. Jadi talakée deungon beureukat tarawih malam nyoe, beu aman tanyoe nibak tieb-tieb ata brôk singoh bak uroe akhirat blang padang mahsyar. Keumudian malam singoh, malam nyang keu-14 Ramadhan. Malam 14 Ramadhan, geujak malaikat-malaikat. Geuék cati uléh malaikat keu ureuëng tarawih malam 14 singoh, geuék cati nyang bahwa, "Ya Allah, si pulan na dijak seumayang tarawih." Geuék cati. Ha, malaikat-malaikat geuék cati nyang bahwa si pulan, ya Allah Taala, na dimeuterawih malam 14. Teuma ureuëng nyang ka geuék cati lé malaikat, hana geuhisab lé lé Allah singoh bak uroe kiamat. Ha, nyoe teumasok dalam keulebihan ibadat-ibadat khusus lam buleuen Ramadhan. Keumudian seudeukah ikhlas teuh malam baroe, malam 12 Ramadhan berjumlah 1.307.000. 1.307.000. Ha, lahé seudeukah ikhlas nyoe talakée, meuseudeukah ngon jaroe uneuen, bék jiteupeue lé jaroe wie. Ya, meuteumé payong teungoh uroe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.